Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa dernyen Dimans lannen 2018. Nou konmans avek bann gran tit. Labank Santral in anonse ki i pe ser en pti pe polisi moneter pour evite ki bann pri komodite i mont tro bokou. SEYPEC i dir ki swivan serten konstrent, son stasyon petrol Victoria Nord i aprezan ekspekte ouver an Avril 2019. En artizan lokal in ganny apwente konman en eksper etranze spesyal Sosyete Lar e Artizana pour en liniversite Lasin. Serten problenm tel ki masin vote ki pa pe marse, gro lapli, in retard en pe vote pour eleksyon prezidansyel Repiblik Demokratik Kongo. Nou aprezan al lo bann detay. To lentere lo loan pe al ogmante konman en fason pour kontrol lenflasyon. Labank Santral in anonse ki i pe ser en pti pe polisi moneter pour evite ki bann pri komodite i mont tro bokou. Apartir Zanvye, i pe entrodwir en lentere polisi moneter ki pou aplik lo bann labank komersyal letan zot prete ou depoz larzan avek Labank Santral. Lo kote marse domestik sirtou, Labank Santral in prevwar logmantasyon dan nivo lenflasyon, ki vedir logmantasyon dan pri osi, dan sa premye 3 mwan nouvo lannen pour plizyer rezon. Revizyon dan taks lo serten komodite, revizyon dan saler ki'n anonse dan bidze, lenplimantasyon bann proze kapital, bil PUC ki pou pli o e logmantasyon dan lakantite loan ki dimoun i pran pour konsonmasyon. Alor, Gouverner Labank Santral i dir plis larzan pour dimoun depanse e plis demann lo deviz pour aste bann materyo, ki fer ki pri deviz pou monte, ki vedir pri bann komodite osi i ogmante. Ki Labank Santral pe dir nou atraver sa sanzman, se vin pli konsyan ler Labank Santral i pronons son polisi e regarde kan ki pli bon petet pour al depans en pti pe plis. La, an se moman, dan sa prosen 3 mwan, nou pe dir, regarde, wi, ou'n ganny en pe plis larzan, selman anmas plis, depans mwens, e lekonomi i pa, nou pa war sa lefe tro grav, then Labank Santral a kapab fer desizyon diferan. E ou a kapab petet depans plis. So nou devret get en pe pli devan, pa tro kour term, konman nou ganny en keksoz azir. Regarde bann keksoz ki pe vini e pran bann desizyon enformen ki pour zot byennet finansye. Pour retir en pe sa bann larzan likid an plis dan sistenm, Labank Santral, apartir le 1 Zanvye, pe entrodwir en lentere polisi moneter 5.5%, ki en logmantasyon 0.5% lo sa ki i ti pe aplike dan sistenm avan. Labank komersyal ki pret larzan avek Labank Santral pou pey en lentere 8.5% e larzan ki zot depoze pou annan en lentere 2.5%. En logmantasyon lentere ki labank pou alor pas lo loan oubyen depozit bann kliyan. Propriyeter en nouvo laboutik Mont Fleuri, Audrey Georges, i dir sa logmantasyon dan lentere loan pou annan en lefe lo zot. Si loan i increase, i pa pou afekte zis mwan. An zeneral, i pou afekte tou bann pti biznis ki annan small business, akoz zot bezwen al overseas pour zot purchase zot bann item pour vini back. So, i pou afekte zot, yes. Pour ekonomis Peter Sinon, sa nouvo polisi Labank Santral i pli modern e pe donn dimoun lezot swa olye ki zis depanse. An zeneral, ler i annan bokou likidite dan marse, e kot dimoun i war, i pa war akoz i bezwen save. Akoz si i pe save, lentere i 2%, i 1%, e plito i aste en keksoz. I met la, i krwar i annan plis valer dan aste. Me sa polisi ki Central Bank pe esey fer sorti la, se en polisi ki pou konsantre en pe plis lo interest rate, lo lentere. Savedir, zot pou servi lentere konman sa mekanizm pour kapab, si ou le, kontrol lenflasyon. I en fason en pe pli modern, en pe pli, si ou le, donn dimoun en pe pli gran swa, e en fason en pe pli soup. Akoz nou nepli annan pri kontrol, nou nepli kapab servi sa, nou dan en marse. Alor nou bezwen servi en mekanizm ki ganny servi pour fer ki ou ankouraz dimoun pour Olye depanse, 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 donn li en lot ensitasyon pour li petet save, pour li petet invest. Gouverner Labank Santral i dir ki toulede, labank komersyal e kliyan, i devret pran zot responsabilite. Labank pa devret ogmant lentere plis ki fodre, e kliyan i bezwen kapab dir avek son labank ki sa logmantasyon dan to lentere ki son labank in donn li, i pa dapre polisi Labank Santral. E Labank Santral i la pour enterveni si fodre. Pri karbiran ki PUC aste avek SEYPEC in ogmante par 13 sou par lit dan dernyen trimes 2018. Sa ti pou normalman anmenn en logmantasyon dan tarif elektrisite pour premye trimes 2019, pour ki PUC kapab fer alinyen kou son prodiksyon ek son depans. Bord Lenerzi Sesel in etidye demann PUC pour ogmant tarif elektrisite, me vi ki pri petrol lo marse enternasyonal pe kontinyen bese e posibilite ki sa tandans i reste, sa bord in deside pour pa ogmant tarif elektrisite pour le moman. Chairman Bord Lenerzi, Msye Yves Chopy, in dir ki pou napa sanzman dan tarif elektrisite pour sekter rezidansyel, komersyal e endistriyel pour premye trimes 2019. E touzour an sa ki konsern benzin, in annan rediksyon pandan bann dernyen semenn dan pri benzin ki napa diplon ladan ki vann lo laponp. SEYPEC in dir dan en kominike ki sa i akoz pri sa komodite in tonbe lo marse enternasyonal depi Oktob. SEYPEC i dir ki in sanz son pri benzin ki vann lo laponp an Novanm ek Desanm, kot ziska la in annan en rediksyon 2 roupi 19 sou par lit. Aktyelman, 1 lit benzin san diplon lo laponp i kout 17 roupi 71 sou. SEYPEC i dir ki aprezan i ekspekte ouver son stasyon petrol Victoria Nord an Avril 2019. Sa stasyon Ile du Port ti sipoze ouver depi Oktob 2018, me sa pa'n posib akoz semen ki pou permet piblik ganny akse avek li pa ankor konstri, en kontrent ki SEYPEC i dir i an deor son kontrol. Sa nouvo stasyon petrol i obor roundabout Ile du Port. Sa roundabout zis apre sa pon English River, si ou pe al Perseverance oubyen Ile du Port. Travay konstriksyon lo sa stasyon in fer pandan 14 mwan, i ti konplete 2 mwan pase e kontrakter ti remet sa stasyon avek son propriyeter SEYPEC. E SEYPEC i dir ki i ti'n pare pour ouver sa stasyon an Oktob menm, me sa pa'n posib akoz napa semen ki pou permet piblik ganny akse avek sa stasyon petrol. Pourtan, sa stasyon i baliz avek de semen, devan i baliz avek semen ki al Zone 14 e en kote i vir avek semen ki al dan direksyon Perseverance, me i pa pe ganny akse direkteman apartir sa de semen. En semen sipoze konstri apartir semen ki al Zone 14 e konekte avek sa stasyon kot transpor pou antre, sorti, me sa pa ankor fer. Letan nou'n realiz sa sitiasyon, by mid lannen pase, nou'n sey kontakte bann diferan parti konsernen, MALOH and Transport. Eventually, nou ti ganny refer avek Seychelles Fishing Authority, ki nou ti ganny dir ki se Seychelles Fishing Authority ki sipoze pe fer semen dan sa rezyon. So, alors, nou'n end up ek en negosyasyon avek zot, in terms of pour nou bann sey get en, tonm dakor lo en laranzman pour nou kapab konstri sa semen. Malerezman, in pran en pti pe plis letan ki nou'n prevwar. But la, sa semenn, nou'n fini finaliz tou bann dokimantasyon neseser e semen pou al konmanse in the next coming weeks. Akoz SFA ki sipoze fer sa semen? Mon pa kapab donn ou en rezon defini a Seychelles Petroleum akoz ki SFA i fer. Selman petet mon war bann aktivite la, sa Zone 14 i relye bokou avek aktivite lapes maritim. Then maybe SFA being the authority, zot in ganny sa manda pour zot konstri sa semen. Ti napa en koze avan ki letan menm ki stasyon petrol ti pe konmanse, petet pour lyez ek SFA pour fer sir ki keksoz i mars ansanm, anben ler stasyon pe konstri, semen osi pe konstri? OK, letan stasyon ti pe ganny konmans konstri li menm, semen osi ti pe ganny konstri. Sa semen ki pas devan stasyon la. E nou, nou take it ki sa semen pe ganny fer, tou semen pe ganny fer partou. Be apre, letan nou realize pour dir sa semen, sa bout semen ki pe vin kot stasyon petrol, i pa dan phase 1 proze ki SFA ti pe undertake. Alors, se sa moman ki nou'n vin en alarm pour nou, ki nou konmans al fer bann demars neseser pour nou kapab war sa semen ganny konstri a tan, ki ler stasyon petrol i ouver, semen i osi tourn parey. Me malerezman, bann negosyasyon, akoz i annan trwa parti involved, in pran en pe letan, finansman and all this. So, selman mon kapab dir alafen di zour, SEYPEC in deside, bon, OK, nou a pran responsabilite pour nou finans konstriksyon sa semen. Apre, nou avek MLUH ki nou pe lease later avek, nou a regarde ki mannyer nou pou recuperate sa larzan. Kan nou ekspekte ki sa stasyon pou ouver aprezan? Semen li menm pour konstri, i ekspekte pran apepre 3 mwan, vedir mon kapab dir by mid-April 2019. Konzesyon dan lavil Victoria i en gran konsern nasyonal. Apard anmenn son bann servis pli pre avek lakominote, louvertir sa stasyon petrol i ekspekte ede soulaz sa konzesyon dan lavil. Si par egzanp, mon pran en dimoun ki reste Anse Etoile, i travay an vil, i bezwen fuel, i bezwen al Victoria South, apre pour li remont Anse Etoile. Savedir, par fer sa, i pe roul through lavil Victoria, e si ou miltipliye sa par kantite lezot dimoun ki reste dan sa rezyon, vedir ou fer en traffic flow dan sant lavil, epi pour retourn ankor. E sa stasyon petrol, nou vwar pour dir i pou help, i pou ede pour li retir sa konzesyon dan lavil Victoria. An plis ki sa, nou war sa area, zone 14, e bann lendistri pe ganny mete, nou war Perseverance kot bann lakaz pe kontinyen monte. Alors, sa stasyon pou anmenn petrol pli pre avek popilasyon sa distrik. Parey kot tou son bann lezot stasyon petrol, sa stasyon pou vann karbiran, gaz kwi manze, bann delwil masin, landrwa kot motoris pou kapab ponp larou zot transpor, pou annan en magazen, e sa ki pou spesyal kot sa enn stasyon, i ki bann silenn gas LPG ki servi pou kwi manze pou kapab ganny ranpli la menm, sa ki aktyelman pe fer kot depo SEYPEC Nouvo Port. Gran ganyan lotri Maz Million i Fabio Julie, ki reste Les Mamelles, ek nimero tiket 03160, e in ranport sa pri 3 milyon roupi. Tiraz ti fer apremidi kot car park Hypermarket Bois de Rose. Pri 1 milyon roupi in ranporte par Romano Laurence e Nadia Bédier, lo Praslin, avek tiket nimero 05838. Trwazyenm pri, 500 000 roupi, in al pour MJ Padayachy Belonie, e li son tiket nimero 07563. Msye e Madanm Ventigadou, ki reste Petit Barbaron, in ranport 250 000 roupi, e zot ti katriyenm avek tiket nimero 07362, e senkyenm pri in ranporte par V Pierre Plaisance, ek tiket nimero 04092. I annan 21 pri an total. Seremoni prezantasyon pri pou fer kot Treasure Cove Hotel, Bel Ombre, le 5 Zanvye 2019. En artizan lokal in ganny apwente konman eksper etranze spesyal Sosyete Lar e Artizana pour Liniversite Lasin. Msye Donatien Freminot ti pli boner sa mwan fer en legzibisyon son travay kot Liniversite Chong Tai, i ti akonpannyen par Mer lavil Victoria, Msye David André. Msye André ti lo en vizit desanz dan kad progranm zimlaz ant lavil Victoria e lavil Haikou, kot i ti siny en edmemwar pour esanz lide e lekspertiz dan lar. Sete pandan legzibisyon son travay ant le 9 ziska le 15 Desanm, kot Liniversite Chong Tai Normal dan lavil Haikou, lo zil Hainan dan sid Lasin, ki Msye Donatien Freminot ti enpresyonn lotorite sa zil e liniversite avek son travay lar artizanal. Msye Freminot i annan 38 an leksperyans dan skilptir dibwa e osi kafoul e labour koko. Apre ki'n fer en ti tes manyel, lotorite ti evalye son nivo e ti donn li sa akreditasyon pour reprezant sa liniversite lemonn antye. Msye Freminot, anfet, ti'n ganny swazir par biro Mer lavil Victoria pour reprezant Sesel kot sa lekspozisyon, vi ki ti'n deza swiv en formasyon skilptir labour e kafoul koko kot sa menm liniversite. I ti akonpannyen par Mer lavil Victoria, David André, e Direkter Egzekitif Biro Mer lavil, Madanm Lydia Charlie. Zot ti laba lo en vizit lesanz dan kad en progranm zimlaz ant Victoria e lavil Haikou. Annefe, mwan menm, mon ti sirpriz bann repons ki zot ti donn mwan. Mon pa'n ekspekte. E premye, se ti sorti kot sa direkter liniversite li menm li. Mon ti frisonnen. Dir mwan, be ou louvraz, letan i get mon louvraz, be i santi li menm li konmsi sa bann rezilta ekspresif, on dire i sorti beyond, i pa sorti pirman konmsi entern, i annan bann lezot lafors ekspresif adisyonnel, ki sorti beyond my konesans li menm, ki'n fer li very impressive, e zot in vreman, vreman apresye. Pandan son vizit, apard ganny nominen konman en eksper spesyal Liniversite Chung Tai Normal, Msye Freminot ti osi ganny prezante avek en sertifika konpetans apre ki ti pran par dan en kour formasyon avanse lo skilptir Kafou Koko e en lot sertifika ki rekonnet li konman en anbasader Seselwa dan kad lesanz lar. I ti osi ganny kado en bwat zouti skilptir kot i kapab fer bann travay pli rafinen. Pandan sa vizit, Msye Andre ti osi siny en edmemwar lo non Seychelles Institute of Art and Design avek Liniversite Chung Tai Normal. Sa i pou permet annan en lesanz lide e lekspertiz dan lar ant bann etidyan e ansenyan le de lenstitisyon. Pour mwan, sa i en louvertir. Ou konnen, dan bann progranm zimlaz ki nou annan ek bann lavil, i anmenn bann keksoz konkret o nivo ki swa capacity building, training, oubyen kapab osi bann don ki nou kapab gannyen. E Sesel i benefisye, i annan en pe plis vizibilite, e dan lefitir osi, nou kapab benefisye lezot progranm ki nou santi nou bezwen, ki sa lavil i kapab donn nou en koudmen lo la. Delegasyon Seselwa ti osi partisip dan en forum pour bann mer lavil atraver lemonn dan lavil Hangzhou. Zot ti diskit bann size lye avek bann lavil, tel parey lenerzi ki prop, lanvironnman, zesyon salte, parmi lezot. Profesyonnel lasante lo Praslin i aprann plis lo dementia atraver sesyon par en profeser Ameriken ki vin koz lo bann swen baz pour dimoun ki viv avek dementia. Profeser Christopher Rhodes i dir ki Sesel i kapab vin en model pour Lafrik e lezot parti lemonn pour pran byen swen avek dimoun ki viv avek sa kondisyon lasante. Dementia i term zeneral pour en bes dabilite mantal ki ase sever pour afekte lavi toulezour en dimoun. Perdi memwar i en legzanp. Alzheimer i form pli komen dementia. Profeser Rhodes i dir ki prevansyon, deteksyon e dyagnoz dementia i trwa keksoz diferan dan letap menm prosesis. Prevention starts in early life, midlife, you know, things like managing your blood pressure, your cholesterol, not drinking too much alcohol, not smoking. I mean, all the usual health things that you think of. Diagnosis can be done by a primary care provider or a specialist. We have great tools and processes for that now. And then treatment options are a little bit trickier in the sense that there are a few medications that are approved. You have them here in the Seychelles, but it's much more of a lifestyle intervention on top of that. So exercising, keeping your brain active, eating well, managing stress, you know, those are all pieces as well. Profeser Rhodes i dir ki aktyelman dan lemonn, i annan de klas medikaman ki'n ganny aprouve pour servi avek dimoun ki viv avek Alzheimer. One called donepezil, which is used in the early and maybe the mid stages, and then another class of medications that are used in maybe the mid to late stages, and a little bit of an argument around, do they both help if you use them at the same time, or do you wait to start one, then use the other? But they're widely available, they're well tolerated. And each of them have their own side effects? They do. They're pretty minimal for most people. So they're well tolerated, they don't interact negatively with most other medications, they're safe and easy to use. Pandan son sezour dan pei, kwa ki sa profesyonnel in obzerve? So what I have seen here, besides the people being absolutely fantastic and the food being wonderful also, is that you have all of the pieces that you need to create a really excellent plan for how Seychelles is gonna deal with dementia as a nation. I think you can be a model for the rest of continental Africa and other parts of the world here. You have a great memory clinic with providers, specialty providers, who can diagnose and treat dementia. You have community doctors and primary care providers who are interested. I was amazed at the nurses and the occupational therapists that showed up at the week-long workshop. And you have a Minister of Health who has worked with your fantastic Alzheimer's Foundation to think about some next steps to develop programs, services, and a home for individuals with dementia. So all the pieces are here. You just need some organization and a plan, a strategic plan to move that forward. Partisipan ti trouv sa sesyon tre relevan akoz zot ti'n aprann bokou keksoz nouvo lo sa kondisyon lasante. Bann kondisyon ki kapab koz dementia, parey nou vwar en dimoun i kapab ganny aksidan, i kapab dan en moman ki perdi son lespri, nou pa ti konnen dyabet i kapab koz sa kondisyon osi. E dan leka parey thyroid, nou pa ti konnen thyroid i kapab koz dementia. And then, like, urinary tract infection, nou annan pulmonary tract infection, bann kondisyon poumon, bann enfeksyon ki kapab gannyen dan poumon. Nou pa ti pe okouran konman health caregivers ki pou dir sa bann keksoz i kapab koz dementia. So, nou bezwen konnen a la baz, ler en dimoun i vin ek nou ek dementia, ki nou pe suspect ki annan en dementia, nou bezwen al investigate, se sa ki pe dir nou la, al investigate, regarde si napa lezot keksoz, sa bann kondisyon parey ki mon'n mansyonnen, ki kapab pe koz sa dementia. Profeser Rhodes i swete ki tou fanmir ki annan en dimoun ki viv avek dementia pou reste angaze e pa izol sa bann dimoun, okontrer, fer zot vin aktiv fizikman, emosyonnelman e donn zot sa sans pou viv byen. Lannen 2018 in marke par bokou move nouvel. Sa i lopinyon prensipal ki bokou dimoun in fer resorti lo size sa lannen 2018 ki terminen demen. Nou lekip ti pas anvil pour ganny en pe bann lopinyon. Lannen 2018 li menm, ki mannyer ou'n vwar li? A, move, move, move. Tro bokou douler, tro bokou soufrans pour bann paran ki'n perdi bann zenn, sirtou bokou zenn ki'n mor. En move lannen sa. Bokou, bokou aksidan, bokou lanmor. Trazedi. Trazedi an kantite, ou konnen. Bann keksoz ki ou pa ti pe ekspekte, se kou la mon'n perdi mon zanmi, mon osi ti pres. Ou pa ti ekspekte konmsi, ou konnen, se sel kou in ale. E ki mannyer ou pe get 2019 la? Well, nou ava espere, nou a gete ki i ava anmennen pour nou. Petet i ava anmennen sanzman. Petet i ava anmennen en pe boner pour lezot ki pas dan maler. E bann osi ki pe espere pour ganny keksoz, pour arive. Petet 2019 i ava anmenn bon keksoz pour zot. Annan bo tan, annan move tan. Me selman mon priye ki sa enn ki a vini, i ava anmenn sa ki bon pour nou. Akoz i annan kantite dimoun ki pas dan soufrans. Vwala, nou senpatize ek zot, me mon espere sa lannen ki vini, i a pli meyer, i a meyer pour nou tou. Petet nou pe krwar pour dir keksoz i pas en pe letarzik, me non. Limanite i demann ou, ler i demann ou, ou bezwen, konpran mwan, ou bezwen pas par koumsa ou. Selman, anyway, met sagren dan leker fanmir, me selman nou bezwen al koumsa. L'année, pour moi, personnellement, bien, très bien, ouais. Voyagé beaucoup dans le monde, Asie, Europe, Afrique. Non, non, tout passe bien pour moi. Et vos sentiments pour 2019 ? Mes sentiments pour 2019, juste espérer que moins de problèmes à travers le monde, plus de paix, plus d'amour. C'est la meilleure chose qui peut arriver, que la guerre arrête, que les pauvres soient un peu moins pauvres, même si les riches, ils viennent plus riches, mais que les pauvres un peu moins pauvres. Pour mwan, 2018 en lannen vreman difisil. Mon'n perdi mon frer ki ti dan prizon. E bokou keksoz in pase, bann dimoun ki'n perdi. Kantite keksoz drol in pase pour sa 2018. E mon priye ki 2019 i ava en lannen ki en pe diferan, ki nou bann dirizan ava pran bann desizyon ki en pe pli enportan pour fer nou reste safe dan nou pti Sesel e ki nou lekonomi ava grandi, pa zis pour bann ki anler, e pour bann ki anba osi ki saler i minim. E ki mon swet tou dimoun en Merry Christmas and a Happy New Year. Ki fodre espere ki Bondye a beni nou pti pei Sesel pour sa 2019, ki tou keksoz ava vin en pe pli nef, en pe pli zoli pour tou Seselwa, nenport ki grad ki Seselwa i ete. Sa lannen ki nou ladan pour Nwel, in en pe difisil, pa fasil. Bokou keksoz in arive, konmsi i en pe tris, wa. Me selman, anfen, ek lavolonte Bondye, napa nanryen ki enposib, wa. Nou ki bezwen fer li gou, fer li happy, napa lot ankor. 2018, en pti pe mannyer ou'n vwar li? La, pour mwan, mon pe, akoz mon travay, me mon travay i ete, mon pa'n enjoy li byen, me mon espere pour lannen mon kapab pas sa pe byen. An menm tan, i vin ansanm ek mon birthday, mon krwar, mon pe esper sa menm. Mon ti a kontan konmsi mon ava arive ziska le 2. Mon ti a kontan nou tou lepep Seselwa pas en bon lane byen. Enjoy sa letan. Akoz nou pa konnen ki nou pou rezwenn li ankor. Avan terminen, nou revwar bann gran tit. Labank Santral in anonse ki i pe ser en pti pe polisi moneter pour evite ki bann pri komodite i mont tro bokou. SEYPEC i dir ki swivan serten konstrent, son stasyon petrol Victoria Nord i aprezan ekspekte ouver an Avril 2019. En artizan lokal in ganny apwente konman eksper etranze spesyal Sosyete Lar e Lartizana pour Liniversite Lasin, e serten problenm tel ki masin vote ki pa marse, gro lapli, in retard en pe vote pour eleksyon prezidansyel dan kapital Kongo. E se avek sa ki nou ariv alafen sa bilten nouvel pour ozordi. Donk, en pti moman, nouvel sport avek Ronnie Soulien. Mersi pour swiv sa bilten e bonswar.